Mwanche muri bonongo kwa riganito chake ama yasenchira yobwekera nuko rwase county ya Kisii awase ensemo yabamenyi ko rwase bunke ya Nyaribari Masaba bagenderete kogokera ogochorwa kwa Ezekiel Machogu na omo waziri w'isemi ase serikali ya Ruto kobwatia enchera betega kwiraniria amabori yaye chinga kyarenge kunenkiwa kobwatikana no bokorera bori yaraje korwa ase abananchi nigo abamenyi abo batayire unanigayiranire tia amabori ayo asenchira ebwenerete na kumugania go chiwekerania emirimo yaye asenchire bwenerete ko gwanchire yakonde gotayo ase abamenyi anene county ya Kisii nabo igo ense ya Kenya ngima muri keito Mildred Mumanyi nabagayikora na SMEO na gusanga nabamenyi abo oko unenkiwa kwa bawaziri emerongebere nebere nigo bono bwerete abulitikolia igoro ase bono abamenyi be county ya Kisii bagendete gwesokia iliugwakira umurai wense Dr. William Ruto ngambia mono asoko mochora Ezekiel Machogu ombaki ase kirogo kyo bawaziri bwechisemi magayaye ko unengiwa abulitikolia ijuma nungwa genya ngambia mono ase oko kuna omwe president yeito Ruto enkoro akagera akanyora Nyaribari Masaba na Busie ngima otochorera minister yechisemi ya gatano kisatu akanyorete ekiroge ke minister wagwa kerembia mono president yeito egekogera Machogu no muntu tokorere gasingia ase Nyaribari Masaba omwesi wa Machogu akorega tuna akora egekogera nonya nekerengo kali interview igabangete gasia yere very clean ono gotogo getese nese itoga iga Nyaribari Masaba omugambia nyare gokore gasingia ase myaka eri etana akorete gasingia gatwa mwato bwa mpindo maite nganande kero geka iru na nyare gokoreki na nyare gokore gasingia abagaka ba mindo gosengaki ase chinga kiecho nigo abamenyi kurwe ward ya Masimba batebire okoiraneri kwae Amachogu amabolio nimeye bunge nigo kwarenge no bongaini ase batebire ekerarenge omujumbe nabakonyete kemagendero na igo agenderere boigo ase sekte yenyo yechisemi ase amanyikanete buna mchapakazi Nyaribari yega ganyibwata kisukuru chiarengo chi secondary 44 chionsi piga abeka chi project chikoroba ebirasi kere sukuru chi primary sukuru 86 chionsi pi okapoko kwa yenkororo chi para chia Nyaribari Masaba ga ga mugania igo chire chinsafi na manyire nga ministry ya etwe ngonye korare na aso kubua kwa Nyasaye ngoimukereria ari gisakukia gusigoro sabna kubua mono omunyaribari na ndumwe wegwera mujabakasi ari ngo muntu omuya anda ari ngitabwate upendere ndiyonse endu atebire mbiamana so muno osumuna twokonyo muno mukusi mushimi waruta atonyo boigo nigo bamugania ogokora emirimo yaye kibwikiranu gwanchereria konde wensi gotayo nabotore no mogoko omwesimi watokoneria maya ogendere gokora igasiega kwairwe ase chinguru chonsi na onyara kaboko kinya egesakukia bagusi amone bisakubinde okore egasi ine equal distribution ase Kenya ngima abanyaribari ndoko gete gotokoiraneri omugaka Ezekiel Machogu mbia mono abwate gasi ya iru na magoka abere buna abanyaribari aretari etari omunyaribari igoro diamo sabere nane mwakere ngambia mono amente mono asinga kichi ya iru ekero geke anyare koba ogotokorera bia muna tokorera ingakieria arenge omwempi bono nigo abamenyi kurwa county ya Kisii bagendete gwesokia na kumwakira umurai bwense Dr. William Ruto ngambia mono asoko mochora Ezekiel Machogu ombaki asensemo yechisemi asara chikoba gakora ase myaka erebosio ginkorpotaria egetaseni Kiandizi TV kurwa gaiga Masimba constituency ya Nyaribari Masaba county ya Kisii eletariane Mildred Mumanyi.